La nuit pèse sur la jungle. Seul le clapotis de l'eau contre la roche rompt le silence. Sous un ciel constellé, le courant ralentit brusquement. Un panier en osier, ballotté par les flots, heurte un obstacle immergé. Il pivote, s'incline, puis finit par glisser sur la berge boueuse. Le bois craque sous la pression du limon. L'objet s'immobilise, à moitié enfoncé dans la vase sombre. À l'intérieur, un mouvement imperceptible fait osciller la structure tressée. Le vent souffle à travers les feuilles, faisant frissonner les hautes herbes environnantes. L'eau de la rivière continue de lécher les bords du panier. Aucun cri ne s'échappe encore, mais la tension monte. Le panier bascule légèrement, révélant une instabilité précaire. Le silence reprend ses droits, lourd, chargé d'une attente insoutenable. Le panier est là, isolé au milieu de l'immensité. Le moindre bruissement dans les fourrés alentours semble désormais une menace imminente pour ceux qui reposent à l'intérieur. Un craquement de branches sèches déchire le silence. Une ombre se détache du sous-bois, les yeux luisants dans la pénombre. C'est un loup, le pelage hérissé par l'humidité nocturne. Il s'approche du panier, museau au ras du sol, aspirant l'air. Il hume l'odeur inconnue qui émane de l'osier. Ses oreilles pivotent, captant un son ténu, un souffle saccadé. Le loup s'immobilise, les muscles tendus, observant l'objet étranger. Il avance d'un pas, puis d'un autre, ses griffes s'enfonçant dans la boue molle. Il abaisse la tête, effleurant le bord du panier. Soudain, un pleur strident s'élève, vibrant dans l'air humide. Le loup sursaute, recule, puis revient. Il ouvre doucement la gueule, ses crocs effleurant le tissu qui recouvre l'enfant. Avec une précision extrême, il saisit le bord de l'étoffe. Il tire lentement, sans secousse, pour ne pas réveiller le nourrisson. Le panier bascule. Le loup pousse un gémissement sourd, un appel qui résonne dans la forêt, signifiant que la proie est devenue une présence à protéger. Le gémissement du loup se propage, vibrant entre les troncs. Des ombres surgissent de l'obscurité, encerclant la clairière. Une dizaine de paires d'yeux fixent la petite forme immobile sur la mousse. Les loups s'approchent, museau frémissant, humant l'odeur de l'enfant. Ils forment un cercle serré, leurs flancs se frôlant dans un mouvement coordonné. Le chef de meute s'avance, ses pattes puissantes écrasant les feuilles mortes. Il baisse la tête, son museau effleurant le front du nourrisson. L'enfant cesse de pleurer, ses doigts agrippant une touffe de poils gris. Un silence absolu s'installe. Le chef émet un souffle profond, un grognement grave qui résonne dans la poitrine des autres membres. Il se tourne vers la meute, ses yeux dorés balayant le groupe. Les loups s'assoient, les oreilles dressées, acceptant la présence étrangère. Le chef pousse un long hurlement vers la canopée, un signal qui valide l'intégration. Il se penche à nouveau, léchant doucement la joue du petit. Désormais, il ne s'agit plus d'un intrus, mais d'un membre à part entière. Il est désormais Mowgli, un enfant de la jungle, protégé par la force du clan. Les saisons se succèdent, marquant le sol de la jungle. Mowgli abandonne la station debout. Il pose ses paumes sur la terre battue, ses genoux s'endurcissant au contact des racines saillantes. Il suit ses frères loups dans les fourrés, le dos courbé, le regard fixé sur les traces de gibier. Il apprend à coordonner ses membres pour bondir sur les troncs moussus. Ses doigts s'agrippent à l'écorce rugueuse. Il chute, se relève et recommence, jusqu'à ce que ses mouvements deviennent fluides, presque silencieux. Il observe la gorge de ses frères se gonfler. Mowgli gonfle ses propres poumons, sa poitrine se soulève. Il ouvre la bouche, cherchant le ton juste. Un son rauque sort de sa gorge, se mêlant au hurlement de la meute. Il court désormais à quatre pattes. La jungle n'est plus un obstacle, mais un terrain de jeu. Baloo s'arrête devant un tronc massif, dont l'écorce est entaillée par le temps. Il gratte le bois avec ses griffes émoussées, révélant une cavité sombre. Mowgli s'approche, observant les abeilles qui tournoient en un bourdonnement incessant. L'ours s'assoit, imposant, et désigne le trou d'un geste lent. Il plonge une patte prudente dans l'ouverture, ses muscles se contractant sous l'effort. Mowgli imite le mouvement, glissant ses doigts dans la fente étroite. Il sent la texture visqueuse et tiède des alvéoles sous ses phalanges. Baloo guide sa main, lui montrant comment éviter les piqûres en isolant les rayons de cire. Mowgli retire lentement sa main, ses doigts enduits d'un nectar doré et épais. Il porte le miel à ses lèvres, le goût sucré envahissant son palais. L'ours émet un grognement satisfait, un son profond qui vibre dans la terre. Il montre à l'enfant comment racler les parois pour ne rien gaspiller. Mowgli s'exécute, ses gestes devenant plus précis, plus assurés. Le soleil filtre à travers les feuilles, illuminant le liquide ambré qui coule le long de ses doigts. Baloo pose une patte lourde sur l'épaule du garçon, un geste de transmission silencieux. Il partage le butin, assis au pied de l'arbre. Bagheera se tient immobile sur une branche basse, ses yeux sombres fixés sur Mowgli. Elle bondit sans un bruit, atterrissant sur un tapis de feuilles mortes, sans en froisser une seule. Elle fait signe à l'enfant de répéter le mouvement. Mowgli s'élance, mais son pied écrase une brindille qui craque brutalement dans le silence de la clairière. Bagheera feule, un son bref et tranchant. Elle lui montre comment dérouler le pied, du talon vers la pointe, en répartissant son poids pour tester la stabilité du sol avant chaque appui. Mowgli recommence. Il plie les genoux, abaisse son centre de gravité et avance avec une lenteur calculée. Il sent chaque nervure de feuille sous sa plante de pied. Il évite les branches sèches, contourne les zones de terre meuble qui pourraient trahir sa présence. Ses muscles se tendent,
ses sens sont en alerte. Il pose le pied, vérifie, puis transfère son poids. Il traverse la zone de feuilles sans produire le moindre son. Bagheera descend de son perchoir, s'approche et renifle le sol derrière lui. Elle émet un ronronnement sourd, signe d'approbation. Mowgli a appris à effacer sa trace. Bagheera guide Mowgli vers une zone de hautes herbes jaunies par le soleil. Elle s'arrête net, une oreille pivotant vers le nord. Elle pointe du museau à un groupe de papillons qui s'envolent soudainement, sans raison apparente. Mowgli observe. Il apprend que le mouvement des insectes est un langage. Il s'accroupit, posant ses mains à plat sur la terre battue. Il sent une légère vibration, un frémissement qui parcourt le sol avant même que le son n'arrive. Bagheera lui montre comment le vent change de direction, transportant des odeurs étrangères. Elle lui demande de fermer les yeux. Mowgli écoute. Le bourdonnement habituel des criquets s'interrompt brusquement dans un secteur précis. C'est un vide sonore. Il ouvre les yeux. Son regard balaie l'horizon avec une intensité nouvelle. Il remarque une touffe d'herbe qui oscille. Il se fige. Ses muscles se verrouillent. Il devient une statue de pierre au milieu de la savane. Bagheera confirme le danger. Mowgli reste immobile, ses doigts enfoncés dans la terre humide. La forêt semble retenir son souffle. Soudain, un rugissement massif déchire la canopée. Un son grave qui fait vibrer les troncs. Les oiseaux, perchés dans les cimes, s'envolent dans un battement d'ailes frénétique, obscurcissant la lumière. Les singes cessent leur jeu et se figent, avant de bondir vers les branches les plus hautes. Mowgli bascule en arrière, ses pieds glissant sur les racines saillantes. Il se redresse, les muscles tendus. L'air devient lourd, saturé d'une odeur musquée. Chaque feuille semble trembler sous l'impact du grondement. Mowgli scrute l'épais rideau de végétation, là où les fougères commencent à s'agiter violemment. La menace n'est plus une simple possibilité. Elle est là, tangible, brutale, et elle avance droit vers lui. Les fougères géantes s'écartent dans un fracas de tiges brisées. Une masse imposante émerge de l'ombre, foulant le sol avec une lenteur calculée. Shere Khan se tient là, dominant la clairière. Ses muscles ondulent sous sa peau tendue à chaque pas. Il s'arrête à quelques mètres de Mowgli. Le tigre abaisse sa tête massive, ses narines frémissant pour capter l'odeur du garçon. Ses yeux jaunes, semblables à 2 disques de braise, se fixent intensément sur le visage de Mowgli. Le silence revient, lourd et étouffant. Seul le souffle saccadé du félin trouble l'air immobile. Mowgli reste ancré au sol, ses mains se crispant sur ses cuisses, tandis que le prédateur avance encore d'un pas, réduisant l'espace entre eux. Le tigre entr'ouvre ses mâchoires, révélant des crocs acérés, et laisse échapper un grognement bas qui fait vibrer les feuilles environnantes. Ses pupilles se dilatent, scrutant chaque détail du garçon, cherchant une faille dans sa posture. Shere Khan pivote légèrement, sa queue fouettant l'air avec une précision métronomique. Il plante son regard perçant dans celui de Mowgli, une pression invisible, qui semble clouer le garçon sur place. Il affirme avec une certitude glaciale que le petit homme n'a absolument aucune place dans ce territoire sauvage. Shere Khan pivote brusquement vers un tronc massif. Ses griffes s'enfoncent dans l'écorce, arrachant des lambeaux de bois qui volent en éclats. Il laboure le tronc avec une frénésie calculée, chaque coup de patte faisant trembler le sol. Le bruit sec du bois qui se déchire résonne comme un coup de tonnerre. Le tigre se tourne ensuite vers les buissons où les loups se tiennent en retrait. Il feule, un son guttural qui fait reculer la meute. Les loups, d'ordinaire intrépides, abaissent leurs oreilles et se tassent, les muscles tremblants. La peur s'installe, glaciale, figeant les mouvements de la meute. Balou, observant la scène depuis l'orée de la clairière, se dresse sur ses pattes arrière. Il émet un grondement sourd, un signal qui rompt la paralysie ambiante. L'ours avance, ses pas lourds écrasant les fougères, et se place entre le tigre et les autres membres du clan. Il tourne la tête vers ses alliés, ses yeux sombres scrutant chaque ombre. Balou pousse un cri bref, un ordre qui rassemble les animaux les plus proches. Il faut agir, et vite. Il désigne du museau les recoins les plus sombres de la canopée. Balou ne quitte pas le tigre des yeux, prêt à encaisser le prochain assaut pour protéger ceux qui, derrière lui, attendent une directive. La jungle semble désormais n'offrir aucun refuge. Mowgli s'écarte du cercle des loups. Il grimpe sur une branche basse, ses doigts s'agrippant à l'écorce rugueuse. Il scrute l'horizon, là où la canopée s'ouvre sur une plaine aride. Au loin, une lueur vacillante attire son regard. Ce n'est pas la lumière du soleil, mais une tache orangée qui danse contre le ciel crépusculaire. Il plisse les yeux, isolant la source. Un campement humain abandonné, où quelques braises couvant encore sous un amas de cendres grises. Le garçon descend de l'arbre. Il se rapproche de Balou, ses gestes sont rapides, ses yeux brillent d'une détermination froide. Il pointe un doigt ferme vers le campement. Mowgli se souvient des récits anciens, de la peur ancestrale que les bêtes éprouvent face à la fleur rouge. Il explique son plan par des gestes saccadés, mimant la saisie d'une branche enflammée. Balou hoche la tête. Le feu devient son outil, son bouclier. Il se prépare à quitter la sécurité de la jungle pour affronter l'élément redouté. Le signal est donné. Un barrissement puissant déchire l'air humide, répondant à l'appel de Balou. Les éléphants émergent de la brume, leurs masses imposantes faisant vibrer le sol sous chaque pas. Ils ne perdent pas une seconde. Guidés par le plan de Mowgli, ils se dirigent vers les arbres. Le géant enroule sa trompe. Muscles tendus, il tire.
ses pattes arrière ancrées profondément dans la terre meuble. Le bois craque, les racines cèdent dans un bruit sourd de terre retournée et de fibres qui se rompent. Un à un, les arbres sont arrachés, libérant des trouées béantes dans la canopée. Les autres membres de la troupe s'activent, poussant les troncs abattus pour les aligner en une muraille infranchissable. La barrière prend forme. Un rempart de bois brut qui barre la route aux prédateurs. Chaque mouvement est coordonné, une démonstration de force brute canalisée vers un objectif unique. Les éléphants s'acharnent, déplaçant des masses colossales, pour sceller les passages étroits. La jungle, autrefois ouverte, se transforme en une forteresse. Mowgli observe cette transformation, voyant les arbres morts devenir les piliers de sa défense. Au-dessus de la barrière, le silence est rompu par un bruissement frénétique. Les singes descendent des cimes, leurs doigts agiles s'agitant avec une précision chirurgicale. Ils saisissent des lianes souples, les entremêlant entre les branches basses pour créer des réseaux complexes. Chaque nœud est serré, chaque tension est calculée. Ils travaillent en équipe. Un groupe maintient la structure, pendant que l'autre tresse des boucles invisibles au ras du sol. La jungle se transforme en un labyrinthe de cordes tendues, prête à se détendre au moindre contact. Mowgli observe les singes suspendus, leur corps se balançant dans un rythme effréné. Ils fixent des lianes robustes à des troncs flexibles, créant des systèmes de tension capables de projeter des obstacles au passage du tigre. Le sol est jonché de pièges dissimulés sous des feuilles mortes. Les singes ne s'arrêtent pas. Ils multiplient les couches, renforçant les points de rupture. Leurs cris aigus ponctuent chaque étape de la construction. La zone est désormais verrouillée. Les singes remontent dans les arbres, laissant derrière eux une toile complexe qui attend sa proie. Le ciel s'assombrit, alors qu'une nuée d'oiseaux s'élance vers les vestiges du campement humain. Leurs ailes battent l'air avec une urgence palpable. Arrivés au-dessus des cendres encore fumantes, ils plongent en piqué. Avec une précision extrême, ils saisissent des feuilles sèches et larges, les repliant pour en faire des réceptacles précaires. À l'intérieur, des braises rougeoyantes crépitent, consumant lentement les bords des feuilles. Le poids est lourd, la chaleur irradie leur serre, mais ils ne lâchent rien. Ils reprennent leur envol, formant une ligne incandescente. Chaque battement d'aile est un risque. Une étincelle peut jaillir et embraser le plumage. En bas, Mowgli suit leur trajectoire, le regard fixé sur ces points de lumière qui vacillent dans le vent. Les oiseaux accélèrent, évitant de justesse les branches basses. Ils arrivent au-dessus de la clairière, leur cargaison brûlante menaçant de se désagréger. Ils lâchent les feuilles une à une, visant précisément les mains tendues du garçon. Mowgli réceptionne les paquets fumants, les déposant rapidement sur le sol préparé. La fumée monte en volute, le bois sec commence à prendre. Le silence tombe sur la jungle, un calme soudain qui pèse sur chaque feuille. Mowgli s'avance seul vers le centre de la clairière. Ses pieds nus s'enfoncent dans la terre meuble, laissant des empreintes nettes. Il s'arrête. Il porte des traces de boue sombre sur les joues et le front. Ses muscles sont contractés, prêts à réagir. En face, les hautes herbes s'écartent. Shere Khan émerge, ses pattes massives écrasant la végétation. Le tigre s'immobilise. Il ne rugit pas. Il observe. La distance entre eux se réduit à quelques mètres. Le garçon ne recule pas. Il ancre ses talons dans la terre. Son corps est une ligne droite, immobile. Le vent s'est arrêté de souffler. Aucun oiseau ne chante, aucun insecte ne bourdonne. Seul le souffle court du félin trouble l'air immobile. Mowgli fixe le prédateur. Ses yeux ne quittent pas les pupilles dilatées de l'animal. Chaque seconde s'étire, chargée d'une tension insoutenable. Le garçon inspire profondément. Il est le seul obstacle entre la bête et le reste de la meute. Le face à face est total. Le silence se brise. Les muscles du tigre se détendent, ses pattes arrière propulsent son corps massif vers l'avant. Il bondit. Une masse de force brute fendant l'air, les griffes sorties, visant Mowgli. Le garçon ne bronche pas. Dans un geste fluide, il saisit la torche enflammée posée à ses pieds et la propulse devant lui. La flamme danse, crépitant violemment, projetant une lumière crue sur le pelage du félin. Le contact visuel est immédiat. Shere Khan stoppe net sa course, ses pattes griffant le sol pour freiner son élan. La chaleur de la torche frappe le museau du tigre, une onde de choc thermique qui le force à se cabrer. Il recule, ses pupilles se rétractant brusquement sous l'éclat soudain. Le feu lèche l'air, une barrière vivante et imprévisible qui dévore l'espace entre eux. Le prédateur secoue la tête, ses babines se retroussant, dans un grognement sourd. Mais il ne peut avancer. Chaque étincelle qui jaillit de la torche le fait tressaillir. Mowgli ne laisse aucun répit. Il martèle le sol de son bâton, un choc sourd qui résonne contre la terre battue. « Pars !» hurle-t-il, sa voix brisant le crépitement des flammes. Il avance d'un pas, la torche haute, projetant des ombres dansantes sur le pelage du félin. Shere Khan feule, un son rauque qui s'étouffe dans sa gorge. Ses griffes labourent le sol, retournant la terre dans un effort désespéré pour maintenir son équilibre. Il recule, ses pattes arrière trébuchant sur une racine saillante. La peur, une présence tangible, fige ses muscles. Il baisse la tête, ses yeux jaunes perdant leur éclat dominateur. Mowgli frappe à nouveau le sol, plus fort,
plus près. Chaque impact est un ordre. Le tigre pivote brusquement, ses membres propulsent son corps massif vers l'orée de la forêt, loin de la chaleur dévorante. Il s'engouffre dans l'obscurité. Mowgli reste immobile, le bras tendu, la torche dessinant un arc de lumière contre les ténèbres. Le prédateur a disparu. Un cri strident déchire la canopée, suivi par le battement frénétique d'ailes. La jungle, un instant pétrifiée, explose soudainement en un concert de hurlements, de chants d'oiseaux et de grondements joyeux. Les branches s'agitent, les feuilles frémissent sous le poids des animaux qui convergent vers la clairière. Mowgli laisse tomber le bâton, ses doigts se desserrant lentement. Il regarde autour de lui. Des silhouettes émergent des fourrés, des yeux brillent dans la pénombre, des museaux s'approchent pour renifler l'air devenu calme. Balou surgit le premier, ses pas lourds faisant vibrer le sol. Il s'arrête devant le garçon, ses narines palpitant. Sans hésiter, l'ours se dresse sur ses pattes arrière, sa stature imposante dominant la clairière. Il tend ses larges pattes, saisit Mowgli par la taille et le soulève haut, bien au-dessus de sa tête. Le garçon se retrouve porté en triomphe, ses pieds balançant dans le vide alors qu'il domine la foule d'animaux réunis. Bagheera, tapis dans l'ombre, observe la scène, ses oreilles pointées vers les cris de victoire. Mowgli lève les bras, répondant aux appels de ses frères, tandis que le ciel au-dessus de la canopée semble s'éclaircir, marquant la fin définitive de la terreur. Le tumulte s'apaise. Mowgli, redescendu au sol, pose sa main sur le pelage rugueux de Balou, puis croise le regard doré de Bagheera. Il ne voit plus seulement des bêtes, mais les maillons d'une chaîne qu'il a lui-même soudée. Il sent la terre sous ses pieds nus, le souffle chaud des animaux contre sa peau, et le bourdonnement de la vie qui reprend son cours. Il comprend alors que sa place n'est pas définie par son origine, mais par les liens qu'il a tissés dans cette étendue sauvage. Il se tourne vers l'horizon, là où la jungle rencontre le monde des hommes. Il ne craint plus ni l'un ni l'autre. Il marche, le pas assuré, s'arrêtant pour guider un jeune louveteau, puis pour écarter une branche basse sur le passage d'un troupeau. Chaque geste est une promesse. Il est le trait d'union, le gardien silencieux qui veille sur l'équilibre fragile de ce territoire. La forêt s'étend devant lui, vaste et vivante.